Иахьатәи амш Тҟәарчалаа ныҳәак ирзаҩызан уҳәар алшоит. Шьыжьнаҵы дара ахәыҷбаҳча ашҭеи ауадақәеи рырхиара иаҿын. Ирзыԥшын зегь раасҭа ихадаз асасцәа, ахәыҷқәа. Урыстәыла афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷбаҳча ажәытә хыбра аиҭашьақәыргылареи ацҵареи рзы аусурақәа хацыркын 2011 шықәса рзы, аха еиуеиԥшымыз амзызқәа ирыхҟьаны иахьанӡа ахархәарахь ирыҭамызт. Тҟәарчал ақалақь аҿы иҟан хәыҷбаҳчак, иахьа иаартхоит аҩбатәи ахәыҷбаҳча «Амра». Ари ныҳәа дууп Тҟәарчал иқәынхо зегьы ҳзы. Ари ахәыҷбаҳча акапиталтә ремонт еиҿкаан, еиқәыршәан иаҭаху амыругақәа зегь рыла. Уи, ҳәарада, ахәыҷқәа рааӡараҿы ицхыраагӡа дууп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аџьабаа збаз зегьы. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ас еиԥш ахәыҷбаҳчақәа рыргылара ааӡара аус аҟны иаҵанакуа шырацәоу. Ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруеит уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы иану аҿар шракәу. Аҿар рааӡара аԥхьаӡа ашьапы ахьакуа, аҭаацәа ани аби рџьабаа рымаздо, ахәыҷбаҳчаҟны аус зуа ааӡаҩцәа роуп. Тҟәарчал анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит ахәыҷбаҳча аргыларазы ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Акырӡа аџьабаа адибалеит ахәыҷбаҳча аартра, зныкымкәа, ҩынтәымкәа даҭааны хаҭала аусурақәа шцо ибахьан иахьа аныҳәа иалахәу аԥыза-министр Беслан Константин-иԥа Барцыц, зегь шәыхьӡала идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Аусурақәа ахылаԥшра риҭон иара убасгьы аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Аҩбатәи ахәыҷбаҳча ақалақь Тҟәарчал иаартуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп уи аџьабаа дызбалаз зегьы. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит иара убас, иахьа зегь раԥхьаӡа акәны абри ашҭа иаҭааз ахәыҷӡақәа, рҭаацәа, рааӡаҩцәа. Ахәыҷбаҳча аартра акыр ишаргәырӷьаз атәы рҳәон арахь имҩахыҵыз ранацәеи рабацәеи рандуцәеи. Акыр шықәса раԥхьа атрадициа ду змаз ҳхәыҷбаҳча еиҭашьақәыргыланы, иахьа ҳгәы хыҭ-хыҭуа абрахь зегь ҳамҩахыҵит. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аиҿкаара, аиҭашьақәыргылара иалахәыз зегьы. Ахәыҷбаҳча аартра иалахәыз зегьы зҿлымҳарала ирзыӡырҩит арахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз ирҳәоз ажәеинраалақәа, ирыхәаԥшит инарыгӡоз акәашарақәа. Ааӡаҩцәа зегьы ишәыдыҳәалоит ахәыҷбаҳча ҿыц аартра. Ишәзыҟашәҵоит агәабзиара, агәамч, аусеицура. Ахәыҷбаҳча аусура ишалагаз зырҵабыргуа ацаԥха ҟаԥшь ахҵәара знапы ианырҵазгьы ахәыҷқәа роуп. Уажәазы ахәыҷбаҳчаҿ ирыдыркылоит 50-ҩык, анаҩс урҭ рхыԥхьаӡара 80-ҩык рҟынӡа иазҳауеит. Араҟа аус руеит ааӡаҩцәа, ахәыҟаҵаҩцәа, амедицинатә еиҳәшьа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц ауадақәа дрыҩналан ибеит. Ахәыҟаҵарҭаҿы иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амыругақәа. Ахәыҷқәа ахьыцәоуи рыԥсы ахьыршоуи ауадақәа ҭбаауп, илашоуп. Дара злаҩычоу асахьақәа ахәыҷқәа рыбла хыркуеит, дара рԥсихологиа иақәшәоит. В прошлом году мы продолжили финансирование за средства республиканского бюджета. Общестроительные работы порядка 5 миллионов рублей. А помимо этого был вопрос об оснащении и мебелью, и оснащении кухни, и столовой. На всё это было выделено порядка 12-13 миллионов рублей. Помимо этого, тут обогревательная система была приведена в порядок, закуплено новое котельное оборудование. Сегодня мы можем смело заявить о том, что все работы завершены качественно и в срок. Та мебель, которую вы сегодня видите, это вся произведённая в Абхазии. Эта мебель была заказана у местных производителей. Цеха производства этой мебели находятся у нас в Абхазии. Это местные ребята, местные предприятия, местные производители. Ну, холодильное оборудование, конечно же, привезено извне. Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча еиқәыршәоуп авидеорбагақәа рыла. Аҷаԥшьаҩ аекран аҟнытә ибоит ахыбра акәша-мыкәша иҟоу, иара убасгьы ахәыҷбаҳчаҿ иҟоуп аӡәӡәарҭа, ашҭаҿы хазы иргылоуп афымцеихшарҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.